maga, Karai mungga hta hkawm sa, oh, tengman dinghpring pala sha, simsa myit yaw mungdan hpe hkaw ya. Yubak lailen hpe koi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ninghtoi hkum tai ga. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wang kabu chyeju dum ai re. Mungga hpe na la nna, tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ga, Karai Kasang ngwipyaw hkam kaja chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju jaw ya u ga, ngu na ga nhpaw hte shakram ai re. Shawng nnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 19 daw kaji 9 re. Shaloi Yesu gaw dai ni ndai nta hta hkye hkrang la lam pru sai. Kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai nga ai. Mungga na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Hkristan tai ai shaning law daw rai sai, shaning na na rai sai. Tinang a kawa prat, tinang a kaji prat kaw nang Hkristan dai ni tinang prat du hkra ban hte ban, generation to generation ban hte ban, anhte Hkristan tai wa. Ya nkau mi asak 40 ning re yang Hkristan tai 40 ning hpa majaw, tinang a kawa prat kaw nang Hkristan, tinang a kasha prat, tinang a kashu prat, tinang a mashi prat du hkra Hkristan tai wa, ban hte ban rai nga. Ya nkau mi sasana shang ai, jaw 100 ning jaw poi galaw ai ni nga. Nkau mi buga hpung gaw de ai sanit 15 ning hpring, lungseng jubili galaw ai ni nga. Ya dai ni anhte Myen mungdan hta hkalup sasana gaw, shaning 2000 ning jan sai, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga lu la ai. Ndai gaw Karai Kasang mauhpa shaman ai chyeju re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang kasha tai lu ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpaw kumhpa re i. Karai Kasang kasha tai lu na ngu ai gaw, myit su nna, tinang byin nna, tinang ram nna, tinang amyu gaw hkawhkam ai amyu, manu mana labau tsawm ai amyu, du amyu rai nna, Karai Kasang kasha tai lu n rai nga. Madu Yesu Hkristu a tsawra matsan dum ai majaw sha dai ni anhte Karai Kasang kasha tai lu ai, ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte Hkristan galaw ai, ban hte ban rai sai. O, buga hpung gaw de ai sanit 15 ning, jaw 100 ning, jaw poi gade ning galaw mat wa timung, dai ni chyeju tara hte jep ai tara hpe anhte n chye ginhka yang, anhte Hkristan tai ai ahkying aten hta grai bu ba ai. Mara galaw shut shagu, Karai Kasang ngai hpe matsat kau na sai, Karai Kasang ngai hpe n ra kau na sai, ngai gaw ngarai kaw rawng ging ai masha rai sai, nga na hkam la ai ni law law re. Dai ni anhte a kanu kawa ni nkau buga hpung na sara ni, mungga hkaw ai chyeju tara hte jep ai tara kanu shi a lam hpe hkaw nya ai. Shaloi hpung masha ni a baw byin a ta nga yang, baw sin wa ai, baw li wa, baw machyi wa ai. Hta she madat na zawn zawn, ndai she madat na zawn zawn, ya gaw, Karai masa hpaji ninghkring theologian ni amyu myu paw pru wa, shaloi hpung masha ni gaw shut ai mungga law law madat jang mu, shut ai hpe jaw ai hku mu wa, mungga kaja hkaw ai ni hpe shut ai nhtang hku shara bai galaw wa ai ni nga. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni, shanhte mungkan hta kaning re bri bra, mungga myit paw pru yang pru pru ga, anhte gaw Karai Kasang a kasha re, chyeju tara hte jep ai tara hpe atsawm sha chye ginhka na grai ahkyak ai, ashan hpe ashan se tawn, nra hpe nra, lasa hpe lasa, atsawm sha se tawn ai shaloi, shi hte shi sha mai, nra hpe atsawm sha san di na, se tawn jang, ju sha na i, kakang sha na i, kangau jahkrawp sha na i, asin pyi nga. Dai ni e hkum nawng sha sai kaw na, du mu dang na, bu mu baw na, sai mu pru na, nga hkyi mu sha na. Dai majaw dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam hta, ashan hpe katsan tawn nna, nra hpe katsan tawn nna, atsawm sha gara hku sha na ngu hpe anhte atsawm sha chye na na, grai ahkyak ai ya nkau sara ni hpa baw tsun u ta? Madu Yesu Hkristu gaw anhte law la ai shinggyim masha ni yubak mara a majaw wudang ntsa hta si hkam ai, lup makoi hkrum ai hkrung rawt wa, shi shangai sa wa gaw, anhte zawn e yubak lu ai ni matu re, shi hpe kamsham jang, htani htana asak lu ai, Karai Kasang sha tai lu ai nga hkaw ai. Ndai grai kaja lam re, rai tim hpa baw bai hpaw da hpang kalang, jep ai tara kanu shi hkan ra ai da, masha num shaw jang, sai madawn wa ai. Karai Kasang chye hpe nawku jang, sai hkyi nyi wa ai. Amyu myu tsun ai. Sumsing mungdan du na matu shakut shaja ra bai rai wa sai. Mi gaw Yesu hkye hkrang la majaw sumsing mungdan du. Shaloi hpung masha ni gaw baw sin wa, baw li wa. Dai majaw dai ni anhte hpung masha ni gaw chyeju tara hte jep ai tara kanu a lam hpe asan sha chye na hkawn hkrang nna, asak hkrung na grai ahkyak ai. Ya law malawng gaw hpa baw ta, Karai Kasang hpe gaw hkrit ra lu, Karai Kasang hpe n mai shut ai lu, Karai Kasang hpe shut jang gaw dan rai wa lu, lamu ga mayu wa lu, bum hkru wa lu, si htum wa lu, amyu myu tsun ai. Shaloi anhte gaw kaja de n du lu ai, Karai Kasang hpe tsawra ai baw re n shadu mat ai, Karai Kasang hpe hkrit ai baw shadu wa, shaloi gaw grau nna tsan gang mat wa, Karai Kasang hte. Dai ni, Satan a majaw shinggyim masha gaw Karai Kasang hte tsan gang mat wa, Yesu a majaw nye wa lu ai rai nga. Ya, hpung up sara kaba langai mi gaw, shi naw kaji ai ahkying aten na lam hpe shi sakse hkam ai. Ngai madat yu ai, shaloi gaw, rai nga ai, jaw nga ai ngu, shi gara hku tsun a ta, nga yang, naw kaji ai ahkying aten hta da shi a kawa gaw, kasha hpe Sunday school sa ra lu yawng ngu na galoi mu tsun ai da, nawku jawng sa ra lu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra lu, atsa n mai lu ai, salik n mai lu ai, kani ya n mai galaw ai, dai hkrai sharin ai da. Yesu hkye hkrang la, Yesu tsawra ai, Yesu hpe tsawra jang dai, Yesu tsawra hku sak hkrung hkawm sa ra ai, Yesu gaw yubak mara ni hpe la kau ai wa, kaning re ai ya wa hpe mung tsawra, kadai hpe tsawra mung n sharin ya, tara hte shaja tawn na kasha hpe Sunday school sa shangun, nawku jawng sa shangun, kani n mai lu ai, chyaru n mai lu ai, ra n mai galaw ai, tara hte shayup da ai. Kasha mung nawku jawng sa jin wa, shakut jin wa, shaloi gaw lani mi na ahkying aten hta manang ni gaw nga hkwi sa ga, hka sa hpung jawt ga nga tsun na hku rai nga. Shaloi gaw manang ni ga madat na laban shani hka hpung jawt sa mat wa, law le law la hkawm mat wa, shana de kawa nawku jawng na wa yang, kasha nawku jawng sa ai hpe n mu ai shaloi, kasha hpe nailun sumri hte gyit na ging adup kau ai da, gwi si wa si hku palawng, palawng num a jahtai adup hku hkrat de adup kau ai shaloi, dai kasha kawa hpe grai tsawra ai wa, kawa dan rawt di yu dat ai majaw, kawa hpe dik hkra hkrit mat ai da, mungkan kaw na, nye wa be dai ram ram ngai hpe gyit adup, ngai hpe n di di sa yang, dai ni ngai Karai Kasang hpe shut yang, Karai Kasang ngai hpe matsat kau na sai, Karai Kasang ngai hpe mara jaw na ngai rai de jahkrat kau na sai, nga shi a prat hta myit daw mat ai. Asak 12 ning daram du wa shaloi, shi kanu yan kawa dinghku brun mat ai, dinghku hka mat ai. Shaloi, lit atsawm n lu la mat wa shaloi, kasha gaw manu mana lut lut lat lat asak hkrung hkawm sa mat wa. Shaloi gaw, atsa mung chye lu wa, kani mung chye lu wa, hpraw ai baw mung chye kajam, chyang ai baw mung chye kajam, sit ai baw mung chye kajam wa. Sak 13, 14 ning du wa, shaloi hpakan ga du, lu su lu mai gale mat, kani ningbaw tai mat wa. Shaloi nawku jawng hte hkum tsun, shata mi hta poi daw kalang sa sha hkum tsun, shaning mali manga ning du ten poi daw n sa sha wa tai mat wa. Shaloi shi a prat hta lam makau du mat wa, shaloi hpang jahtum asak 25 ning du wa shaloi, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung up sara kaba hte hkrum nna, shi a asak hkrun lam galai shai mat ai. Kaning nga tsun a ta? Yesu gaw da kani lu ai wa hpe matsawra ai, ya hpyen lu wa hpe matsawra, tsa ya ya wa hpe matsawra, kaning re matsan mayan, kaning re shaje shabye, kaning re matsa ka gaw rawng wa tim, Yesu gaw dai zawn re ni a matu wudang ntsa si hkam ai, dai zawn re ni hpe hkye hkrang la, shi hpe kamsham ni Karai Kasang kasha tai lu ai. Kamsham ai hte Karai Kasang kasha tai lu na, sumsing sali wunli hkam la shangun ai nga, na la na shi galai shai wa, chyum jawng lung la ai, ya hpung up sara kaba byin ai. Dai ni tsawra nu wa ni, jep ai tara kanu hte anhte shinggyim masha ni hpe shayup nna, sumsing mungdan she mai du wa na rai yang gaw, dai ni, kadai hpung up sara, kadai jau, kadai sara daw, kadai kadai, tamada kadai, mawhpyi kaw na gumsan magam du hkra, sumsing mungdan shang lu masha langai mi pyi nga na n re. Tatut n shut tim myit hte shut ai, myit hte n shut jang tatut hte shut ai, i, shinggyim masha ngu gaw, lani mi masha gade lang pyi, pawt myang sat kau ai rai nga ai, nye sat kabai kau de ga, nye gap gumpe kau de ga, nye kapaw kamang kau ga nga, tsun chye ni rai nga. Dai majaw mai kaja jep ai tara kanu shi hte shinggyim masha ni hpe shajup yang, shajup jahprawng kau wa, nawku jawng hte grau tsan wa, kani ya ya wa hpe kani grau ya u ga ngu de tai mat wa. Shi ngai mi gaw, tara kanu lu hkan ai n rai me, yau sai koi, ngarai sang sa koi, nga wa na rai nga. Dai majaw dai ni tsawra nu wa ni, jep ai tara kanu ngu ai gaw, Israela amyu masha ni hpe pat langai hku yubak gara galaw ai hpe mu shangun na matu jaw ai rai nga. Masha sat, masha wa anum lagu shaw, masha wa anum hte gamu hkat, masha wa anum hte sawse lawk lek hkat, masha kam ai wa hpe sat aye gaw, kaga garai shaje ni hpe nawku wa, Karai Kasang ndai hpe n ra ai, dai majaw Karai Kasang gaw tara jaw ya, Mawshe hku na jaw ya, masha hkum sat, gai, masha sat jang gaw mara rai sai. Ndai gaw shanhte mu chye na matu rai nga. Masha num hkum shaw, masha wa hkungran nta, masha wa madu jan hpe shaw ai, dai wa hte nga ai, dai wa hpe hprawn hprawng jang, ndai gaw mara rai nga. Dai wa hpe nlung din hte kabai sat kau ging ai, tara jahkrat ya. Kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku gai, nga sumla hpe, aw, nawku wa, lagat hpun pawt hkan nawku wa, nlung din hpe naw hkawm wat wa, jan hpe naw hkawm wat wa, lapu hpe naw hkawm wa, ndai gaw Karai Kasang shaje hpe nawku, ndai gaw mara re, n mai galaw ai ngu hpe Karai Kasang gaw shanhte mara galaw ai hpe mu na matu jaw ya ai, pat langai hku madun dan ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte chyeju tara prat hta gaw, anhte gaw hkye hkrang la ai lam hte sha, sumsing mungdan du wa mai ai lam, Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 hta mu lu nga re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la hkrum myit dai, dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai, da dai ni. Anhte hkye hkrang la ai lam hkrum ai ngu gaw, makam masham a marang re, da yaw, makam masham a marang e chyeju hte sha anhte hkye hkrang la hkrum ai. Ndai gaw, Karai Kasang kumhpaw kumhpa re, dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte magam bungli galaw na n re, anhte mai kaja na n re, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa si hkam ai, lup makoi hkrum ai, bai hkrung rawt wa ai, ndai gaw Karai Kasang hte shachyen ya, Karai Kasang hte daw hka mat sai, Satan a kasha n gyi aka ka mat sai hpe, Karai Kasang kasha gaw jahtawng bai htu la nna, Karai Kasang kasha tai la ahkaw ahkang bai jaw ya ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, jep ai tara kanu shi hku nna, hkan shatup yang nawku jawng n du mat wa na, yubak hte grau du mat wa na, kani lu nna n lu hkan ai wa, grau nna n kam hkan wa, ngai mung ngarai sa na masha ni grau bu wa, ndan e kaw nna, Yesu hpe lu wa gaw, aw, Yesu hpe tsawra yang gaw nawku jawng sa ra ai, Yesu hpe tsawra jawng gaw manang wa hkungran da num hpe n mai shaw ai, i, mahkawn sak sak she hkungran la ai, ndai baw lai i, kaja ai hku nna daw jau wa shaloi, jep ai tara kanu shi hpe hkan na matu shakut ai ni rai sha, Yesu hpe tsawra ai majaw, hkan galaw ai nga yang, jep ai tara kanu hpe hkan kau lu ai ni, shatup kau lu ai ni, anhte tai wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte gaw jep ai tara kanu hpe hkan nna, Karai Kasang kasha tai lu ai n re sha, Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai hkye hkrang la lam hpe chye na hkawn hkrang nna, sumsing mungdan a sali wunli hkam la ai kashu kasha ni re ai majaw, Yesu hpe tsawra ai marang e hkan galaw ai nga yang, jep ai tara kanu hpe hkan lu ai ni anhte tai wa re, ngu nna, chye na shangun mayu ai, n-gun jaw ai lam re ya. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 19 kaw wa hti yu ai shaloi, Zake a lam hpe mu ai. Zake ngu ai wa gaw manu mana, ja gumhpraw hte seng wa jang, myi she male hkra manu mana lawhpa myit marin ai wa rai nga. Shi gaw dai majaw ja gumhpraw hte seng na tsun n ra, grai lu su wa re da, manu mana nga mu nga mai ai wa re da. Ja gumhpraw sha lu ai wa sha mung n rai nga, shi gaw hpaji mung grai chye ai wa re da law, chyum masa mung grai chye ai wa re da. Ja gumhpraw su su nga mu nga mai, hpaji chye ai wa, Karai masa hpaji hpe chye ai wa, langai mi ting hkum tsup sai wa, shi hpe masha ni kadai n kanawn ma ai, shi hpe kadai mung n yu ra ma ai, shi hpe mayan mahtau ai, hpri shingtawt kang hta sha ai wa, Zake ngu wa, kang hta ai wa rai nga, Roma asuya ni galaw shangun ai magam bungli hpe galaw ai wa, Roma asuya ni kang hta ya ai wa, 100 hta shingyin 200 hta, 100 gaw shi sumpu de sun, 100 gaw asuya ni hpe ap she n rai nga tawng gaw, rai yang gaw, masha ni shi hpe grai n yu ra wa, shi hpe Hparishe ni mung kadai n pawng ai, kadai n pawng ai. Shaloi shi ja gumhpraw gade lu, hpaji gade chye, Karai masa hpaji gade mi chye tim, shi gaw hpa baw ta nga yang, kanawn mazum lam hta matsan mat wa, jinghku jingyu kadai n ra mat wa, shi hpe kadai n kam pawng mat wa, shaloi shi karen kari re wa ai. Shaloi shi a prat hta grai hkam sha nna, shi hkrai mare shingnam kaw nga zawn nga hkam sha wa shaloi, Yesu Hkristu hpe shi ra wa ai. Yesu Hkristu gaw masha yawng hkra hpe tsawra wa re lam hpe shi na wa shaloi, Yesu Hkristu gaw sa wa na re lam, lai wa na re lam na wa shaloi, shi gaw lakum hpun ntsa kaw, ta maga mi lakum hpun noi, lahprang kaw, lakum hpun ni pai kau re na he n la nga sai gaw, teng nga yang Yesu Hkristu hte Zake ngu wa gara hpalap seng kaw hkrum ga wa n rai, gara shat da mi chyawm sha nna hkau ga wa n rai nga. Rai tim, Zake gaw Yesu hpe tsawra ai myit masin hte, Yesu hpe n mu yang n wa ai, Yesu hpe mu mayu ai, Yesu hpe tsawra ai lam hpe Yesu gaw tsan tsan kaw na mu, shaloi Zake yu wa rit, ngai dana na nta de rau rai na nngai, nga shaloi Zake grai kabu mat wa, Yesu atsawm agawm hkap shaga ai, Yesu Hkristu tsawra ai, Yesu shi nta hta sa ai majaw shi grai kabu mat wa, shi a prat hta galai shai lam pru wa. Dai majaw Zake gaw Luka laika daw kaba 19 daw ji 8 hta, Zake chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup, ngai matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai, ngai langai ngai hpe maw sha kau ai rai yang, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun ai. Shi Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai, galai shai wa hte ngai lu ai sutgan, nga mu nga mai ai ka-ang hkup, matsan mayan ni hpe ngai garan jaw kau na, Ndai gaw galai shai wa ai abu asi rai nga ai re. Abraham gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, htam shi kaw na htam mi Karai Kasang hpe jaw ai. Yaku mung Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, htam shi kaw na htam mi jaw ai. Rai timung, Zaki a galai shai wa lam gaw mauhpa rai nga ai. Galai shai wa hte rau, shi lu ai nga mung nga mai ai kaw nna, htam shi kaw na htam manga, shi lu ai sutgan lu malu mahkra kaw na ka-ang hkup Karai Kasang hpe jaw ai, ndai gaw galai shai wa ai wa asi rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai pawt pru sai, kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai nga. Zaki galai shai wa lam hpe Yesu Hkristu mu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang hte Zaki hpe shayan ya, ndai wa gaw hkye hkrang la lam hkrum sai, Abraham a kasha rai nga lam tsun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni, anhte gaw shinglam de du mat wa ai ni, masha ni e n kawn n sawn galaw ai ni, masha ni n hkungga hku nna anhte nga hkrum ai ni rai na re, hkum tsang. Karai Kasang gaw Zake hpe pyi tsawra ai wa rai nga, Zake galai shai nna, shi a asak hkrun lam hta apu asi mu ai zawn, dai ni anhte mung Zake zawn galai shai nga na, grai ahkyak ai rai majaw, dai ni anhte jep ai tara kanu shi hte shakut na Karai Kasang kasha tai ai n rai, Yesu hpe tsawra ai majaw, jep ai tara kanu shi hpe shatup kau lu ai ni she anhte rai nga ai re. Dai majaw, Zake a galai shai lam gaw laklai nga ai, Karai Kasang a kasha tai lu ai gaw anhte a matu hpa hte manu dawdan n lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, mungkan hta kaba dik ai kumhpaw kumhpa gaw, hpa wudang ntsa tinang n noi si ra ai, hpung lum hte n malu ra sai ai, gadoi baw na sumsing de n du wa ra ai, jep ai tara kanu shi hkan nna anhte n du wa ra ai, kamsham ai hte Yesu Hkristu hkye hkrang la lam, bai hkrung rawt wa lam, si hkam ai lam, sumsing mungdan bai lung mat wa lam, shi a sai, shi a shan hpe hkap la kamsham ai lam a majaw, Karai Kasang kasha tai lu ai ngu gaw, anhte matu hpa hte manu dawdan n lu ai kumhpaw kumhpa re. Dai majaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai hpe chyeju dum, chyeju shakawn nga ga law, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.